Parmiaman di perdaladalan sega di topi tahun na adong di Kecamatan Baligi Kabupaten Toba. Sahat rodi sadaryo dang boy dope di bayan pamareta haputuson lau padenggaton inganani. Ia tung pedang say jot-jot di dalani aka perdaladalan ang lain ngapitor sega parmiaman ni perdaladalan na adong di topi tawi. Nuaingon dang hot dope rohani pamareta lau padenggat inganan na sega mardi dapar hepengon ni pamareta na hurang denggan hinorhon ni mara COVID-19 sia na masa nuai. Marhite hatorangan di Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Toba Amang John Peter Silalahi na didapoton Toba TV di hari Rabu tanggal 24 bulan telu nasalpu. Nuaingon dia tung pamareta dope hirasa dia hepeng na perlu lau padenggan inganani. Alai dang boy dope di hatahon nasida manang adigan inganani di padenggan. Terkait dengan kerusakan-kerusakan yang terjadi, kami akan memperbaiki secara bertahap juga karena memang kemampuan kita tidak sepenuhnya dapat kami lakukan sekaligus. Kami akan lakukan bertahap karena memang kalau kami tidak melakukan perbaikan-perbaikan terhadap sarana-prasarana yang rusak, khawatir akan mengganggu juga terhadap kinerja sarana-prasarana yang lainnya di kawasan tersebut. Sadari di pasahat nasida do pangiduan na to masyarakat asagabe parsidohot saluhut masyarakat na tading di topi tawi lau paresohon parmiaman ni pardaladalani asalamu tabagodang ni pardaladalan na romarmeam tu inganani. Sian Kabupaten Toba, Tim Toba TV, Mabari Tahun.